Riyanti ndleve hikulo inongonoko buku Yiri muhumelerisi kuri Armando Mhlanga bahleri i Bishopo Karl Masuke na Bishopo Ameriku Hwati kasi amichinini hiri na madisambitsi nkuza mkhambani hingo hite vaseketeli valongoloko buku Yiri siku ra namuntlha la Friday wo saseka swonghasi wa ti 3 ka February 2023 amipfuxela tindhawu hinkwato leti mi kumekaka ka tona wa zihlanu lweyi wo saseka swonghasi wa diatrish ka February 2023 hi nge avuxeni varhandziwa va hina tindhawu hinkwato leti mi kumekaka ka tona tikweni la Mozambique, tikweni la Swaziland, tikweni la Lesotho, tikweni la Africa Dzulu, tikweni la Botswana, tikweni la Zimbabwe, la Malawi, tikweni la Zambia. Hi kona lomu varhandzi vaseketeli va hina va longoloko buku Yiri hi kumanaka kona na vona minkarhi hinkwayo ka longoloko lowu. Hi nge hi mi pfuxerile varhandzi vaseketeli. Namuntlha hi khome nhloko mhaka leyi nge munhu loyi a endliweke a solekile xana. Hi nhloko mhaka leyi khomeke yona siku ra namuntlha munhu loyi a endliweke a solekile xana. Hikwalaho varhandzi vaseketeli va longoloko buku Yiri mutshamo wa xitulu wa siku ra namuntlha ni muhlavuteri wa longoloko wa siku ra namuntlha hi yena wa ntolovelo Bishop Karl Masuke. Hi vulavula kumbe hi haja na hi ri kona edorobeni la ka Cenca laha hi rhandza ku kumeka kona minkarhi hinkwayo. Hikwalaho varhandzi vaseketeli va longoloko wa buku Yiri hi nge ka n'wina na hi nge se vulavula timhaka to tala phambeni ka vayingiseti hi kombela mi hi pfumelela hi nghena hi laha hi kombela ka Xikwembu. Tatana Xikwembu xa hina, wena Xikwembu xa tintswalo, wena Xikwembu xa ku lulama, wena Xikwembu xa ku rhandza vanhu hinkwavo. Hi kona le ka wena siku ra namuntlha la ti 3 ka February hi ta le ka wena ku ta kombela ku longoloko lowu hi la ku nghena ka wa siku ra namuntlha nghenelela phakati ka wena ku faka mwalo wa ku ndzima phakati ka hina va hlavuteri na vayingiseti hi vito ra Hosi hina Jesu Kriste wa Nazareta loyi a nga hi fela xihambaneni la ku nga heriki. Amen. Hi khensile varhandzi vaseketeli va longoloko buku Yiri wa siku ra namuntlha na hi ku le ka n'wina inkomu ku hi pfumelela hi kombela le ka Xikwembu na ku nga ri ku teka nkarhi wa vunyingi kumbe ku teka magoza yo tala swinene ya milongoloko ya siku ra namuntlha. A hi ngheneni mhakeni ke ya siku ra namuntlha ya nhlokomhaka leyi nge munhu loyi a endliweke a solekile xana. Nanga mpela Bibele yiri a munhu loyi a endliweke a nga solekanga a endliwe hi ku rhandza ka Xikwembu xi mu endla a fana na xona futhi a nga ri na xidyoho a basile a munhu a endliweke xiguma xi languta Xikwembu xi swi vona leswaku leswi swi endleke swi sasekile swinene ngopfu ti tsaka hi swona. Hi leswi namuntlha hlanganaka na swo Bibeleni loko hi vutisiwa hi ku a munhu loyi a endliweke a solekile xana na. A Bibele yi a nga solekanga munhu Yiri a endliwile hi ku rhandza ka Xikwembu futhi a fana na xona futhi a nga ri na xidyoho a basile ti tlhela xi languta Xikwembu xi tsekatsekisa nhloko hi ku tsaka xi vona ku leswi xi swi endleke swi lulamile. Hi leswi namuntlha hi swi kumaka eBibeleni ya xivutiso lexi yingisaka hi swona a munhu loyi a endliweke a solekile xana na. Hikwalaho varhandzi vaseketeli va hina va longoloko buku Yiri hi ri le ka n'wina a hi xuxeni hi yona nhlokomhaka hi tiphina hi yona hi tlhela hi pfula minyango ya hina ka mani na mani muyingiseti ku loko u nga twisisanga kahle mhaka leyi kha hi vulavula hi yona siku ra namuntlha swipfalo swi pfuriwile nghena hi vutisa. A hi vutiseni vayingiseti leswi hi nga ka hi nga swi twanga laha mayelana hi nhlokomhaka leyi namuntlha hi ngheneke hi tirha hi yona siku ra namuntlha. Na hi ku le ka n'wina varhandzi vaseketeli va longoloko buku Yiri hi kombela leswaku mi hi khomela switsalo hi ta mi nyika tindzimana leti ti hi tsundzuxaka hi mhaka leyi hi vulavuleke hi yona swa ku a munhu loyi a endliweke a solekile xana. Hi ku hlaya ka hina tindzimana leti swi nga boha leswaku xivutiso hi xi kuma la ka tindzimana
loko hi hlaya tindzimana leti xi nga ta hi boha ku zo hi vutisa leti ti hlamuselaka ku mhaka leyi hi vulavulaka hi yona i ntiyiso ni ku hi ntiyiso hi kuma kwihi yi tsariwile kwihi a hi tikhomeni switsalo hi tsala tindzimana a hi tsaleni i buku ya Genesis eka papera lawu 27 i vhesi ya 21 hi dyondza ndzimana yi ri yin'we ntsena yo liya 31 kola ka papera lela Genesis wa 27 varhandzi vaseketeli vavulavuli va Xiputukezi na le ririmi la Xipedi a hi tsaleni Genesis 27 vhesi ya 31 hi dyondza yo ndzimana yole ya 31 kwala ka Genesis hi tlhela hi tsala futhi ya Genesis yin'we wa 1 verse 27 verse ate 31 Genesis 1 verse 27 verse ya 31 la hi nga ta dyondza hi ya yima na hi vona 32 la ka Genesis loko hi jime hala Xipanya la le Portugal ni Brazil ni Mozambique hi ku khomani la ka Genesis hi tsala Genesis 1 verse ya 27 na 31 ta nyima na hi vona 30 ejoshi eku dyondzeni ka hina loko hi vulavula hi Xipanya leswaku a va yisanyana lava Xipedi la ririminyana la vona la yelana swinene ni Xiputukezi vo hambana lani lahaya mara amarito yo tala wola ya man'wa na Xiputukezi futhi a swi hambani leswaku u vona ku na difference kona loko u nga swi tivi swi tiviwa lava swi tivaka swa ku kona ku hambana katsongo ka ririmi la Xipanyola ni ririmi la Xiputukezi hikwalaho mhaka ya vanhu lava va swekiwa mbiteni yi ri yin'we loko ku fika la ku vulavuleni hi tlhela hi ku a yeni ya tsala ka Genesis futhi yelo wa 5 Genesis verse ya 1 Genesis 5 verse 1 hi dyondza indzimana yoliya ya 1 liya ya nyima ya hi vona indzimana ya 2 hila hi phela ku hi dyondza kona ya yima na hi vona kona Genesis 5 verse 1 kumbe Genesis 6 verse 6 hi dyondza ya yima na hi vona do mina varhandzi vaseketeli va nongonoko buku ri yini hi ya pfala swipfalo hi buku leyi yo tsariwa hi ndoda Solomon a hi tsalela marito lawa le ka Ecclesiastes wa 7 verse ya 29 Ecclesiastes 7 verse 29 Ecclesiastes 7 verse 29 ale yambiola kukurhuma ukuchokovela kuya kuhikwihi u nga ta swi kota la ka Ecclesiastes u ta yima la ito kurhuma ko yima mara yi qali na wena kwala ka 29 yi ta kurhuma ko yima hambi u swi lava ku chokoveta kumbe u swi lavi yi ta kurhuma ko yima na yela ku vula leswaku u ta dyondza yo ndzimana yoli ya 29 ntsena hambi loko u ho swi navela ku u nga ha chocholoza u ya phambili yi ta ku stop yima la u dyondza yo ndzimana yoli ya Vitinovi yi guma yi ku vekela emugongqo yi ku yima kwala u nga zi u jikajika u la ku ndlula u ya kun'wanyana yima kona dyondza yi Vitinovi lowu yima hikwalaho varhandzi vaseketeli va nongonoko buku yi ri yini va siku ra namuntlha leswi hi nga mi khomele swona swi fikile makumu hi yima kwakwala siku ra namuntlha loko ku ri hina hi ri hi ku dya hi ku engeta hi ta tlhela hi ve swin'we hi wa ntlhanu lowu a taka ka n'hweti yoli ka vhiki la vumbirhi ka February hi ta tlhela hi ve swin'we futhi hi ta hlangana kwala ka nongonoko buku yi ri yini i ri hina na hi ngeselela hi ta kombela futhi hi tlhela hi ya boha le ka n'winyi wa swilo leswi hinkwaswo leswi hi kota ku vulavula hi kwala ka yena hi pfumeleleni hi
teka goza hi ku tatana xikwembu xa hina wena xikwembu xa tintswalo a vito ra wena ri kulukumba jikelele misava hinkwayo ku hi engele tilo ni misava ni swilo hinkwaswo leswi hi nga ka swona hikwalaho ka tintswalo ta wena u hetelela hi ku rhumela munhu emisaveni wa tintswalo nga n'wana wa wena wa wun'we Jesu Kristu a ta la misaveni a ta hi ku pfula swidyoho hi tindlela leti hi ti tekeke ta ku zwa hi kumeka hi ri ni xidyoho u n'wi rhumele ku famba misaveni u ya basisa vanhu lava va ta kota ku pona hikwalaho xikwembu xa tintswalo hi ta ku hi ta khensa ka nhloko ya mhaka leyi nyamutlha yi vutisaka leswaku a munhu loyi u mu yengeke wona xikwembu a soletile xana na hikwalaho xikwembu inkomu ku nghenelela ka mintirho ya siku ya hina ra namuntlha hi tintswalo ta wena ni musa ni ku kutsimela kumbe amen a ni mama hi bongile hina wa papa masukeri hi hina vona hi huma hi ya le etindlwini ta hina laha hi tshamaka kona mahofisi ya n'wina lama mi hi kumaka hi ri ka wona hi wona hi masiya swipfalo a swi pfaliwanga ku loko mi lava ku kha mi nghena mi hi vutisa nghenani swi pfuriwile swipfalo hi ta tlhela hi ta swi kuma swi pfulekile swipfalo hi wa vutlhanu loyi a tako leswi hi humaka hi ri humisa sweswi leswaku loko mi fika mi nga zi mi ku swipfalo swi pfaliwile hi ta nghena hi kwihi nghenani njhe mi vutisa khani mama